entuziazmu, kuriozu atu rona Kiwor nia álbum ne'ebé mak orsida sei lansa iha ohin loron. Kuriozu ka lae, maluk sira? Kuriozu. Entaun, hamutuk fali ho ha'u Guilherme Alban de Jesus, sei modera ita-nia programa ba loron ohin nian, liuliu ho ita-nia programa ne'ebé mak antes ne'e ami traz ona konvite ba ita-boot sira katak lansamentu ba iha banda Kiwor nia múzika ho álbum foun. Husi prosesu hirak ne'ebé mak Kiwor la'o durante fulan tolu, maske udan, loron manas, ne'ebé mak ita akompaña másimu mós husi Pai Yongki, agradese tebes Pai Yongki ba espíritu dedikasaun hamutuk ho Kiwor no mós GDK, ne'ebé mak sempre akompaña Kiwor no GDK até prosesu vídeo ne'e remata. Ita fó basa liman maka'as ba iha Pai Yongki lai. Di'ak, atu komesa ita-nia programa ba ohin loron nian, la haluha ami hakarak sita ba maluk hirak ne'ebé maka durante ne'e apoiu ami-nia atividade hirak ne'e, mak hanesan Palásiu Prezidente da Repúblika, Telkomcel, Fundasaun Cristal, Western Union, Caltex, Auto Jazz, no mós Jackson. Hirak ne'e maka apoiu másimu loos ba iha ami-nia atividade ba loron ohin nian. Mai ita fó basa liman maka'as lai ba ita-nia dodo'os sira. Di'ak maluk sira, hanesan ita hotu hatene programa ohin ne'e, programa ida ne'ebé maka ko'alia kona-ba lansamentu múzika nian. Entaun, programa ida ohin mai ho nia tema ke mais interesante tebes, ho tema ida ne'ebé mak ita hanaran promove inkluzivu iha arte múzika. Mai ita fó basa liman lai. Signifika katak promove inkluzivu iha arte múzika, katak GDK la'ós de'it ho ema defisiénsia, maibé envolve mós husi joven sira ne'ebé maka la'o ho kondisaun defisiénsia. Ida-ne'e maka ita orgullu tebes GDK bele hamutuk ho joven sira seluk hodi hala'o obra foun ida ho sira-nia abilidade rasik. Ne'e duni, ida-ne'e apresiasaun boot tebes, kontribuisaun boot tebes ba ita-nia rai, liuliu iha mundu arte nian. Ita fó basa liman maka'as liután. Di'ak, antes atu komesa ita-nia programa, em primeiro lugar, ha'u sei konvida Bruder Nico atu mai komesa ita-nia programa ho orasaun. Fatin no tempu ha'u fó. Mai ita hotu hamriik, sai orasaun ba ita-nia programa loron ohin nian. Hodi Padre, Filho, Espíritu Santu sira naran. Na'i Santíssima Trindade, ami agradese Maromak bolu ami ida-idak, ho situasaun no kondisaun ne'ebé ami iha, maluk sira ho defisiénsia, ho kondisaun ne'ebé limitadu, Maromak hatudu ninia mizerikordiozu, iha sira-nia talentu, sira-nia matenek, sira-nia kriatividade tomak. Ohin ami hakarak lori buat hotu ne'ebé maka hatuur iha lokraik ida-ne'e, atu fó glória tomak ba Na'i Maromak. Ami husu Na'i Feto nia tulun, atu programa ida-ne'e la'o di'ak, la'o susesu, no lori haksolok ba ema hotu. Ave Maria, grasa barak liu Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami ita-nia sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Glória ba Padre, ba Filho, ba Espíritu Santu. Nossa Senhora Rosário de Fátima, São José, Sagrada Família. Hodi Padre, Filho, Espíritu Santu sira naran. Amen. Obrigadu, Bruder Nico. Konvida fali maluk sira bele tuur. Sesaun tuirmai, ha'u konvida koordenadora husi GDK, ka koordenadora husi banda Kiwor mós, Señora Mafalda, bele mai hato'o hela liafuan ida ka rua ba ita hotu. Fatin no tempu ha'u fó. Mai ita fó ita-nia basa liman maka'as lai ba Señora Mafalda. Di'ak, ha'u-nia boa tarde no mane ba ita hotu iha fatin ida-ne'e. Ha'u-nia benvindu mós ba ita-nia patrosinadores sira hotu no konvidadu sira tomak, husi Palásiu Prezidente, reprezenta Señór Gaspar, oras ne'e karik iha dalan hela, no mós ba Dedi, Edward, ho ba Alia, depois ho Albabor, ne'ebé reprezenta husi Maun Anai, no respeitu mós ba iha diretór Fundasaun, señór Agostinho, i brother Nico, i ha'u-nia agradese wa'in ba ha'u-nia inan-feton, mana Catherine Lai, ne'ebé maka, Catherine Gonçalves, deskulpa. Mana Catherine Gonçalves, ne'ebé mak laran-luak tebes, bele simu ha'u-nia konvite, hodi mai iha fatin ida-ne'e, ha'u-nia agradese wa'in ba ita-boot sira hotu. Atividade ne'e sei labele to'o ohin loron, se la iha ita-boot sira-nia kontribuisaun, i patrosinadór sira ohin ne'ebé mak ha'u temi ida por ida, ha'u-nia liafuan obrigadu de'it sei la to'o, maibé ha'u agradese ba Maromak, ba hotu ita-boot sira-nia apoiu, ita-boot sira-nia ajuda husi parte finansiál, no mós parte morál, sira hotu ne'ebé fó mai ami, hanesan ema ho defisiénsia, ohin loron, ami bele hamriik iha ita-boot sira-nia oin, hodi aprezenta, oras-oras tan ita sei lansa múzika keyword nian iha múzika sia, no mós nia tópiku maka, nia títulu maka Halakon Tiha Ba, hanesan ita haree iha tema katak promove ema ho defisiénsia iha arte no múzika. Ha'u introdús de'it uitoan katak banda keyword ka grupu defisiénsia kriativu harii husi ema ho defisiénsia matan, maibé ami husi família ne'ebé mak iha matadoru, iha ne'ebá ami la taka dalan mós ba maluk sira. Ita haree kolega oan sira bonita, oan sira kotuk ne'e, sira dançarina oan sira ne'e, termasuk mós grupu ba sira mai hamutuk ho ami hodi promove inkluzaun iha ami-nia grupu laran. Tanba ami lakohi dehan inkluzaun ne'e hanesan atu ko'alia de'it, maibé ita implementa buat ki'ik ida dala ruma bele loke mós ema seluk nia matan atu haree ba ema ho defisiénsia. Tanba ita haree katak agora daudaun Estadu ka ita-nia governu ratifika ona UN Convention ba ema ho defisiénsia, maibé oportunidade ba ema defisiénsia ne'e sei menus loos. Tan ne'e ami hakarak loke sosiedade nia hanoin ka komunidade sira ne'ebé besik iha ami-nia leet atu haree ema ho defisiénsia, la'ós haree ba ninia defisiénsia, maibé haree ba nia abilidade. Tanba dala barak ami ko'alia dehan labele haree ba ami-nia defisiénsia, maibé haree mós ba ami-nia abilidade ne'ebé ami iha. Tanba Maromak kria ema hotu-hotu iha ninia frakeza no mós iha ninia forsa. Entaun ami-nia forsa mak ami-nia defisiénsia. Atu oinsá ami bele ultrapasa husi situasaun marjinalidade sira ne'ebé mak ita-nia dala ruma la'ós dehan sosiedade mak kria, maibé tanba la hatene no falta de informasaun, entaun husi hahalok ka atitude sira ne'ebé mak agora ita halo, ita bele loke ita-nia sosiedade sira-nia hanoin, oinsá atu bele promove inkluzaun liuhusi arte no múzika. Tan ne'e maka ha'u hanesan koordenadora ba grupu defisiénsia kriativu agradese tebes ba patrosinadores sira hanesan ohin Prezidente da Repúblika, no mós husi Telkomcel, Western Union, depois mós Autochess, Caltex, Jackson Lai, ho tan indivídu sira ne'ebé maka fó apoiu hanesan ita-nia prezidente maun Almamor maun Nino Pereira, nia fó mós apoiu uitoan, no husi mós ita-nia maun artista Nelson Turkel mós, nia fó apoiu indivídu ba iha ita-nia atividade ida ohin loron. La haluha to'o nafatin agradese ba ita-boot sira-nia apoiu, tanba ita-boot sira-nia apoiu ohin loron atividade ida-ne'e bele hala'o. Ha'u fiar katak apoiu sira ne'ebé mak ita-boot sira fó, la'ós mak to'o ba iha ne'e, maibé ita-nia servisu, ita sei sai parseiru ne'ebé di'ak iha futuru, hodi hatutan mensajen inkluzaun ba ita-nia sosiedade, ba ita-nia komunidade, katak labele haree ema defisiénsia tanba de'it ninia difikuldade, maibé fó mós oportunidade ba sira atu habelar, atu fó sai sira-nia talentu ne'ebé mak sira iha, hanesan ami, hanesan dalan ida para atu fó mós oportunidade ba ami-nia kolega sira seluk bele halo mós hanesan ami halo, ami hatudu agora daudaun. I lema husi ami-nia grupu defisiénsia maka susesu ne'e liuhusi prosesu. Ami gosta foti liafuan ida-ne'e atu sai motivasaun ba ami. Tanba durante fulan hirak nia laran, ami hetan dezafius lubuk ida. maibé ho fiar no esperansa boot ida husi ita hotu, liuliu ema ne'ebé fó apoiu ba ami, hanesan Omu Yongki, ne'ebé dala barak nia fó esperansa ba ami, fó fiar ba ami katak imi defisiénsia bele halo netik buat ruma. Ne'e duni ita basa liman ba Omu Yongki ne'ebé fuan boot tebes durante ne'e apoiu ami, ajuda ami buka doadór sira. Ami agradese wa'in loos ninia kariñu no ninia fuan boot, i ninia família múziku iha Bairru Pité ne'ebá sempre prontu, prontidão apoiu ami. Ne'e duni agradese wa'in ba hotu-hotu, liuliu ba alin sira ne'ebé maka durante ne'e hamutuk ho ami iha suka dan duka, entaun ohin loron ita la pasa tiha ita-nia, sena suka, duka ne'e, iha ne'e, ita kontente, ita festeja, maske simples, maibé ita bele fiar katak husi ida-ne'e bele aumenta tan ita-nia amizade ba oin, ita bele halo atividade ida sei boot ita ba tinan oin nian. Ha'u hanoin, nafatin agradese ba ita-boot sira, no karik Pak Dedi mungkin bisa ada yang mentranslate, dan saya juga bahasanya kurang lancar, jadi mungkin bisa ada yang bisa translate untuk Om Yongki di samping, ya. Saya rasa demikian, ya. Hanesan ne'e de'it, obrigadu barak ba ita hotu nia prezensa. Maromak sempre akompaña, Maromak fó fiar no espíritu ba ita hotu, atu kuidadu malu, atu tane malu nu'udar sidadaun ema timoroan. Obrigadu barak i obrigadu barak. Di'ak, dala ida ita fó tan basa liman maka'as lai ba ita-nia feto potensiál ida ne'ebé mak konsege organiza ita-nia atividade boot ida-ne'e, aleinde ida-ne'e, la'ós organiza de'it, maibé sai mós hanesan koordenadora ba iha atividade boot ida-ne'e, no mós koordenadora ba iha grupu defisiénsia kriatividade. Di'ak, ita tuirmai ita konvida kedas señór Dedi Edward, husi Telkomsel, atu bele mai hato'o liafuan ida ka rua ba ita. Fatin no tempu ami fó. Ita simu basa liman maka'as ba señór Dedi. Boa tarde ba ita hotu. Obrigadu ba tempu, MC. Saya minta izin ha'u, deskulpa ha'u atu uza bahasa, Pak, ya. Karena pesannya katuas uza bahasa. Jadi tadi mana ha'u atende itu. Ha'u aprende itu. Jadi ini pesan dari Pak Ade, jadi saya harus pakai bahasa Indonesia, Pak, ya. Yang terhormat Pak Gaspar Alfonso, Assistant Principal dari Inclusound, Senior. Kemudian ada Pak Anai Socrates, Sekretaris Eksekutif Alamador, Alamamor, ya. Mana Fernandes Gusmao, Koordinator GDK, Amu Angelo Salsiha, kemudian ada Niko. Nah, ini nggak usah dibaca lagi, ya. Pertama-tama kami mengucapkan parabéns, selamat untuk grup, teman-teman dari grup Keyword. Peluncuran album ini paling nggak menunjukkan bahwa yang disampaikan Mana tadi, sukses itu butuh proses gitu ya. Ya, ini prosesnya sudah dijalani, hasilnya sudah ada. Yang kedua, saya juga hadir mewakili CEO. CEO memohon maaf belum bisa hadir karena beliau sedang cuti dengan keluarganya. Kami sangat mengapresiasi teman-teman Keyword karena Telkomsel ini punya concern tertentu sangat tinggi terkait defisiensi. Kami merekrut pegawai dari Fundasaun Defisiensi. Ada dua kami rekrut, Maun Monis itu sampai hari ini dari matematika UNTL dan sudah bisa berkompetisi dengan, dan sering saya jadikan contoh gitu ya. Jadikan contoh bahwa ternyata teman-teman dari defisiensi bisa berprestasi di Telkomsel. Jadi nggak ada halangan atau diskriminasi, kesempatannya sama. Tinggal bagaimana menggunakan kesempatan itu. Kami juga membangun Uma Domin. Itu bagian dari bagaimana kami bisa berdampak untuk komunitas Timor Leste. Mau apa, Irmão Nikos juga menginspirasi kami di sana, sehingga kami bisa memberikan kontribusi untuk negara Timor Leste. Saya sendiri sudah 10 tahun, Telkomsel sudah 12 tahun di Timor Leste. Kami pikir kami perlu berkontribusi ke dalamnya. Sangat antusias untuk berkolaborasi dengan teman-teman agar ke depan banyak hal yang bisa kita diskusikan. Ini terakhir udah nggak pakai contekan karena pesan Katuas sudah saya sampaikan semua. Mungkin yang terakhir saya sampaikan dari dua hal saja buat teman-teman defisiensi atau grup band keyboard. Pertama, mungkin apa yang disampaikan oleh pemimpin karismatik Abu Nana, Pak Xanana, dalam beberapa event selalu menyampaikan bahwa defisiensi fisik itu tidak terlalu penting. Yang penting jangan defisiensi dalam pemikiran. Kalau kita punya pikiran yang maju, visioner, defisiensi fisik itu akan dikalahkan. Jadi semoga teman-teman bisa menginspirasi kami juga. Nah, ini satu lagi pesan dari di atasnya Pak Xanana, tentunya dari, saya izin Irmão Niko ya, dari Tuhan Yesus. Ada di Yohanes 9 ayat 13, Irmão Niko ya, kalau nggak salah ya. Itu salah satu ayat yang menyebut terkait defisiensi. Waktu itu Paulus, Rasul Paulus menanyakan, kenapa Tuhan menciptakan orang cacat atau defisiensi gitu ya. Nah, Tuhan Yesus tegas waktu itu menjawab bahwa kemuliaan Tuhan harus dinyatakan lewat orang ini. Jadi itu alasannya. Jadi teman-teman, harapan kami dari Gapanca, kita bisa jadi kolaborasi, mitra kolaborasi bahwa kemuliaan, kata terakhir tadi ya, kemuliaan Tuhan itu bisa dinyatakan lewat teman-teman. Saya pikir itu aja yang dapat saya sampaikan. Obrigadu ba tempu. Boa tarde ba ita hotu. Saya kembalikan ke MC. Obrigadu barak, maun Edward, ba mensajen furak ne'ebé maka hato'o hela ba ami belun sira husi keyboard mós kedas. Di'ak, sesaun tuirmai ita hakat ona ba iha sesaun abertura nian, ha'u konvida koordenadora, no mós maun Edward, señora doutora Agostinho, maun Aleixo, señora Kathleen, Bruder, oh, deskulpa, señór Alex, no mós señór Agostinho, bele hamriik mai ita halo abertura simples oan ida, hanesan sinál oan ida ba iha ita-nia programa. No mós Bruder Nico, señora Kathleen, ami mós konvida. Maun Yongki mós. Señora sira, ha'u konvida bele mai iha ita-nia babadook ne'e nia oin. Rona instrusaun husi ha'u, ha'u sura ida, rua, tolu, ita bele lansa ona. Dere nia lian, entaun ita bele lansa ona. Husu ba dançarinu, dançarina husi GDK bele prepara. Iya, mai ita sura hamutuk. Asinde se furak ita hotu hamriik hodi partisipa hamutuk. Konvida maluk sira hotu hamriik. Mai ita sura hamutuk. Ida, rua, no tolu. Mai ita fó ita-nia basa liman maka'as liután. Konvida fali señora sira bele bá hola fali fatin. I la haluha ha'u mós konvida ita-nia dançarinu, dançarina sira husi GDK, fatin no tempu ami fó. Ita foti ona basa liman maka'as lai ba ita-nia alin sira husi GDK. Parabéns ba alin sira, dansa kapás loos. Atu informa ba maluk sira, múzika ohin ne'ebé maka sira dansa, múzika ne'e kria husi banda Keyword, espesialmente ba iha Avó Ramos. No ohin sira konsege hatudu ida-ne'e kolaborasaun ho dansa husi ita-nia alin sira husi GDK. Ita foti ona basa liman maka'as lai ba sira lai. Antes ita atu hakat ba sesaun múzika nian, ita sei hakat ba kuak ki'ik. Ha'u konvida señora koordenadora, no mós parte Almamor nian, reprezentante Almamor nian, no mós husi Telkomcel, señór Edward, nafatin ami konvida de'it, señór Agostinho, doutór Agostinho, deskulpa, señora Ketly, no mós señór Alex, ami konvida bele mai fali iha oin, ita bele hala'o serimónia simples ida kuak ki'ik. No mós Pak Yongki, lalu ami sempre konvida nafatin iha kualkér situasaun. Bruder, ami konvida mós. Ita ne'ebé iha xampañe rua, ita entrega ba iha husi maun Edward bele kaer xampañe ida. No mós doutór Agostinho mós bele kaer xampañe ida. Iha ne'ebá iha mane na'in-rua de'it, feto mak na'in hira ne'e. Deskulpa. Señora Ketly ho mana Mafalda bele kaer xampañe. Oh, kaer tudik. Oke. Ami mós ladún konvida mana husi reprezentante kompañia Alta Jazz. Alta Jazz, deskulpa. Bele mai mós akompaña ona mana nia feto maluk na'in-tolu iha klaran ne'ebá. Di'ak, ba xampañe hirak ne'e bele doko daudaun ona. Sira rona instrusaun husi ha'u, di'ak katak ba bele remata. Ba banda Keyword mós bele prepara ona iha kotuk, depois de ita kuak ki'ik, ita bele komesa kedas ho ita-nia múzika lansamentu uluk. Di'ak, mai ita sura hamutuk maluk sira. Ida. Rua. Doko maka'as liután ba. Oke. Maun ho pai. Di'ak, ita sura kontinua husi inísiu fali. Ida. Rua. No tolu. Mai ita foti ona basa liman maka'as liután ba iha Keyword no mós GDK, no mós ba ita-nia sponsor sira hotu ne'ebé mak durante ne'e akompaña ita. Di'ak, ha'u hanoin ne'e sesaun ba ita-nia kuak ki'ik nian, konvida fali maluk sira hotu, iha ne'ebá iha kalis hira kedas mak ne'ebá, ita cheers, hanesan serimónia simples ida. Ya. Cheers, kawan. Ya. Ida, rua, no tolu. Mai ita foti ona basa liman maka'as. Konvida fali señora sira, bele bá hola fali fatin. Konvida maluk sira atu, ami atu aprezenta ba ita-boot sira katak ohin lansamentu ba Keyword nian, no mós ita selebra GDK nia tinan ba iha loron ohin nian. Mai ita basa liman maka'as ba GDK. Mai ita hananu happy birthday ida ba GDK. Di'ak, ami mós la haluha hato'o ami-nia seja bem-vindo ba señór Gaspar, ne'ebé mak daudaun to'o ona iha ami-nia fatin. Seja bem-vindo, señór Gaspar. Asesór prinsipál ba ema ho defisiénsia, señór Gaspar, bele diretamente mai iha fatin. Mai ita foti basa liman maka'as liu ba Banda Keyword. Ne'ebé mak sira-nia múzika primeiru ne'ebé mak sira foin sai. I tuirmai sira sei fornese nafatin múzika ba ita hotu, ba sira-nia múzika segundu nian. Fatin no tempu ita nafatin fó ba iha Keyword. Di'ak. Di'ak, deskulpa, antes ita kontinua múzika segundu, tanba ita-nia maun Gaspar mós marka ona prezensa iha ne'e. Señór Gaspar, ami konvida señór atu mai hato'o liafuan ida ka rua ba ita hotu. Fatin no tempu ami konvida. Di'ak. Oke, di'ak. Obrigadu ba biban. Deskulpa mai tarde tanba ohin ami hamutuk iha Manatuto. Entaun, foin husi Manatuto to'o mai, ha'u dehan tarde mós ha'u tenke to'o ba. Ha'u ohin tama mai, ha'u rona ema balu nia lian. Ha'u-nia doben Bruder Miko. Ne'ebé molok ko eu ne'e ke akompaña ami desde Dili. Joven superstar. Di'ak, primeiru, parabéns ba ita hotu. Ohin loron nasionál ba ema ho defisiénsia. No segundu, parabéns ba koordenadora nia tinan. La hatene ha'u tinan hira tiha ona ne'e, ha'u saúde. Nia 15, talo 12. Kasayu domin, 10 10. Di'ak, kontente loos tanba inisia husi Blind Union Band, to'o mai hamosu tan Kiwor. Ami sira ne'e uluk hamutuk husi Blind Union Band la konsege prodús ha'u, hakerek de'it lagu, uluk ha'u hakerek, mas hakerek domin la hatene. Hakerek de'it krítika sosiál sira. Tanba uluk namora la hatene, ema la gosta ne'e, hakerek kan. Agora katuas ne'e ema gosta barak fali. Ada nggak tahu bruder biko ulu moras fali. Ne'e balu gosta aproveita tempu. Di'ak, ba ha'u mak ne'e atu hatudu ba sosiedade katak ami ema ho defisiénsia, maski iha difikuldade barak, maibé ami mós iha talentu. Ami mós iha abilidade. Ne'ebé labele hateke ami ho matan sorin. Labele minimiza ami-nia kapasidade. Tanba ami mós kriasaun Maromak nian, i ami mós ema hanesan ita-boot sira. Espera katak ba entidade sira hotu, ha'u rona Fundasaun Cristal mós iha ne'e, Pa Didi dari Telkomcel, makasih. Oh, Fundasaun Cristal, obrigadu tanba bele apoiu ona kolega sira Kiwor. No mós ba entidade sira hotu ne'ebé maka ho fuan boot apoiu ba biban ida-ne'e, atu Kiwor bele lansa ninia primeiru álbum. Álbum Amor. Espera katak artista Timor-Leste labele halo diskriminasaun hanesan uluk kuandu Mafalda dada ha'u ba rejistu Superstar iha RTTL. Foin haree de'it ami dehan, ei, sira hanesan ne'e mai atu kanta saida. Ida-ne'e ami lakohi rona tan artista sira halo diskriminasaun hasoru maluk sira sei hasoru tan, ha'u prontu ho imi-nia Álbum Amor sira ita debate. Tanba la tempu ona ita-boot sira halo diskriminasaun ba ami, tanba ami mós ema timoroan, sidadaun ba rai ida-ne'e. Álbum Amor sira tenke badinas lee Konstituisaun RDTL, liuliu artigu 16. Igualdade universál, artigu alínea 2, dehan halo tratamentu ne'e la haree ba rasa, kór, étniku, fíziku, mentál. Mas faktus, ema hatudu, ema halo hela de'it ida-ne'e ba ami. Afinál, kuandu tun joga, ami mós bele hatama golu. Domin, hatama ó golu ida-ne'e, ó be haba wan ida golu ida-ne'e lae. Ha'u golu tolu, ó manfae. Entaun, espera katak Kiwor nia álbum ne'e bele motiva ema hotu-hotu, liuliu ba maluk ho defisiénsia ne'ebé mak iha talentu. Mafalda ho Talo, personil husi Blind Union Band, Domin, Kasai mak ema foin mai, ema eskola iha rai-boot, be foin mai. Ami sira Timor ne'e, uluk atu tuir lomba de'it, treinu uza masa 5 liter. Mas konsege, husi 42 grupu band, ami hetan juara dua. Kuandu ami foin sa'e ba toka, ema dehan, hanesan ne'e sira atu ba kaer saida. Kuandu tun fali mai, mas sira parabéns, parabéns, lae. Buat ne'e, imi seidauk haree, imi indika, imi define uluk, dehan ami labele halo buat ida-ne'e, la loos. Tuir loos ne'e foti oportunidade, ami labele ba, dehan ami labele. Ita Timor, sosiedade Timor gosta minimiza uluk ne'e, malah dehan. Ne'ebé espera katak entidade sira hotu kontente loos tanba Cristal mós simu ona maluk defisiénsia ba eskola, Domin konsege gradua agora. Agora Martinho ba tan. Ema ho defisiénsia barak agora komesa ba universidade. Ita kontente tanba uluk liu Ami atu remata SMP, ba SMA de'it, ba SD, SD ba SMP, SMP de'it, susar loos. So, ohin, Uvaldo Talo konsege gradua iha UNITAL, Domin gradua fatin rua, UNITAL ho Cristal. Ya. Agora ba mestradu. Agora ba mestradu. Sosiolojia. Ami rezolve problema Timor. Ami, ha'u mak ba ema polítiku, depois ita dulas hotu buat sira. Dezembru agora, ita termina ita-nia estudu iha UNTL, tanba ne'e, esse prosesu ida. Atu hatudu ba ema hotu-hotu katak ami bele. Fó oportunidade ba ami. Lakohi ona koitadu. Ami hakarak oportunidade. Ne'e hatudu husi Talo no Mafalda ohin. Kazai, timoroan ida ne'ebé mak ho defisiénsia matan, maibé ninia lisensiadu ne'e husi área múzika. Espera katak Kazai ho Kiwo bele envolve iha mundu múzika Timor-Leste. Agradese ba Ka Yongki, uluk lori ami ba to'o DCD, ho Bruder, ho ha'u-nia aman sarani Angelo. Bruder, kuandu ha'u kaben tiha, Bruder dehan, "Is, labarik ne'e uluk makar loos." Seidauk kazamentu, oan iha tiha ona, Bruder, buat makan sendiri. Ne'ebé, dala ida tan parabéns, kontinua ba. Agora, ida mak ne'e públiku tenke hatene katak lagu ida sira hakerek ba ha'u ne'e la sama husu. Ne'e Mafalda ho Talo mak hakerek. Ha'u la hatene sira haree husi ida-ne'ebé. Ne'e orsida kona ema husu ba, ina hatán ba. Labele dehan ó nia tuur iha palásiu be fó buat ruma ba sira, la husi ina hakerek lagu ba nia, lae. Ami-nia hasil nara hakerek tanba liuhusi prosesu ida ohin bele ba to'o iha ne'ebá. Hodi proposta ba, ema balu dehan ba esmola, istória lubuk ida. Mas espera katak buat hotu-hotu mak espresa sai ona iha múzika. Katak ami hasoru dezafiu lubuk ida, to'o ohin, iha ona lejislasaun lubuk ida ba ema ho defisiénsia, Konvensaun Direitu ba Ema ho Defisiénsia, tratadu sira ne'ebé mak proteje no asegura direitu ema ho defisiénsia. Espera katak lei sira ba obra ema nian mós, ita espera katak Albamor bele kria ona, bele luta ona para haree ida-ne'e. Tanba ita timoroan mós gosta copy paste barak mós. Ema sei moris mós kanta ema nia lagu arbiru ka. Entaun ba ha'u, dala ida tan parabéns, parabéns ba Kiwo, kontinua. Atu hameno ne'e, membru sira ne'ebé mak sei klosan, favór keta namora malu, namora ona ne'e, Kiwo ho sira fuan moras ba malu ne'e la la'o. Ne'e fala, ó Talo tenke haree buat ne'e. Se kuandu namora malu ne'e bandu malu tan piór. Ne'e tanba ita-nia esperiénsia uluk ita iha banda ki'ikoan oan ida. Karik ida-ne'e, dala ida tan parabéns. Buat ki'ik mak ha'u hanesan asesór prinsipál reprezenta ema ho defisiénsia oferese ba Kiwo, la buat boot ida. Husi ida-ne'e impaktu ba futuru. Obrigadu. Di'ak, mai ita fó ita-nia basa liman maka'as liu ba maun Gaspar ne'e. Iha liafuan lubuk ida ba maun Talo, maun Gaspar hato'o ona mai ita. Sente katak Albamor bele aponta iha ne'e. Di'ak, ita mak konvida husi parte Albamor, bele mai hato'o ha'u-nia liafuan ida ka rua ba ita hotu. Fatin no tempu ami fó señór. Di'ak, obrigadu ba tempu. Ha'u fó lokraik di'ak ba ita hotu, ha'u la temi ida por ida, ha'u reprezenta Prezidente Albamor, hanesan membru ezekutivu, ha'u hato'o apresiasaun boot ba banda Kiwo, no liafuan furak ohin ne'ebé ohin maun Gaspar hato'o katak, dala ruma ema defisiénsia, ema balu haree ho matan ikun, maibé iha Albamor mós iha inkluzaun, mana Mafalda sira mós tama hotu iha grupu ezekutivu Albamor, ne'ebé ami la halo diferensa ne'e mak katak, Iha ne'ebá iha ema feto mane ne'ebé iha hotu-hotu bian de'it, iha laran mós inkluzaun mós ami kria iha grupu ezekutivu memória. Ida-ne'e be prezidente la mai, prezidente hato'o hela apresiasaun boot ba KWOR, GDK no nia husu katak kontinua promove talentu ba oin nafatin, labele to'o ne'e de'it, nia hato'o agradese, obrigadu wa'in ba imi-nia dedikasaun ba múzika. Obrigadu. Obrigadu barak, señór, ba liafuan hirak ne'ebé mak entaun. Tuirmai ita entrega fali tempu tomak ba iha Banda KWOR, mai simu basa liman maka'as ba Banda KWOR. Orsida sira sei hananu sira-nia múzika, ita mós sei nonton vídeo barak balu husi Banda KWOR durante prosesu fulan hira ne'e laran, i sira sei publika mós husi vídeo balu, akompaña ho múzika ne'ebé maka sira sei hananu hamutuk iha ne'e. I agora sira konvida dala ida tan ita foti basa liman maka'as liután ba Banda KWOR. One, two, three. Di'ak, múzika tuirmai, ho títulu Filho Haksoak. Ha'u konvida ita hotu ne'ebé mak iha ne'e, bele ita apoiu sirkulu ne'e, bele download iha harame liután ita-nia serimónia. KWOR. KWOR nia múzika furak ka lae, maluk sira? Ai, dah, berarti isbot yang lah itu balik. Ya, KWOR nia múzika ohin furak ka lae, maluk sira? Furak demais, KWOR, rona ba furak demais. Signifika katak maluk sira hakarak rona nafatin ita-boot sira-nia obra tuirmai tan. Entaun, ita hakat ona ba iha ita-nia programa ikus nian, ho múzika ne'ebé maka múzika furak ida ne'ebé maka hakerek husi Maun Talo, ne'ebé maka halo aransemen husi Pai Yongki, no orsida ita sei rona múzika furak ne'e husi KWOR no nia ekipa sira. Tuirmai ita entrega tempu tomak ba KWOR. Oke, maaf ya. Di'ak, maluk sira, mai ita simu ho basa liman maka'as Fiar no Esperansa, husi keyboard. Moris hanesan ema defisiénsia, nakonu dezafius oioin. Maibé sei la lakon fiar no esperansa hodi hakat ba oin. Neon haksolok hodi hala'o moris ne'e, iha nasaun doben Timor-Leste. Mai ita fó liman ba malu, dari mati aturan. Husi Na'i Maromak nia obra, hanesan sidadaun defisiénsia, sente kontente ho moris ne'e. Fiar no esperansa, husi ita hotu, mai ita hamutuk atu luta ba dezenvolvimentu ida ne'ebé inkluzivu. Tanba rai doben Timor iha ita hotu nia liman. Husi ita hotu, ba ita hamutuk. Atu luta ba dezenvolvimentu ida ne'ebé inkluzivu. Tanba rai doben Timor, ida ita hotu nia liman. Mai ita fó ita-nia basa liman maka'as lai ba iha keyboard. Hai, ohin ita haree balu atu dukur tebes. Balu atu mate tebes ba ita-nia kolega sira-nia nian. Kontente loos ba maluk sira ba ho sira-nia aprezentasaun ida ohin. Hatudu katak keyboard eziste mós joven sira ne'ebé mak la ho kondisaun defisiénsia, katak keyboard nakloke ba ema hotu. Keyboard nia prosesu hira ne'ebé mak la'o, i ha'u rasik partisipa iha ne'ebá. No prosesu ne'ebé mak keyboard liu, prosesu naruk tebetebes. I ohin lansa álbum ida hanesan ne'e, i orgullu boot tebetebes tanba hetan suporta másimu husi maluk sira hotu nia apoiu hotu. Ha'u sente ida-ne'e mak ita-nia atividade ba loron ida ohin, la haluha ami hakarak hato'o ami-nia agradese wa'in ba apoiu sira hotu husi Palásiu Prezidente, no mós Telkomcel, Fundasaun Cristal, Western Union, Caltex, Auto Jazz, no mós Jackson. Ne'ebé maka sempre suporta atividade hirak ne'ebé mak keyboard no GDK halo. Ya, dari ita basa liman ba ita hotu iha ne'e. Ha'u sente hun no rohan ba ita-nia atividade loron ohin mak ne'e. I daudaun ne'e ami iha kaixa oan iha ne'ebá, no mós imajen prosesu halo hela ami estúdiu. Ami mós presiza apoiu balu husi maluk sira ne'ebé mak hakarak apoiu ami liuhusi cash money, bele tau iha kaixa oan ne'ebá, sira ne'ebé mak hakarak apoiu ami liuhusi konta banku, tuir ita-boot sira-nia kbiit, ami presiza ita-boot sira-nia apoiu, tanba daudaun ne'e prosesu halo hela ami estúdiu, ne'e duni husi ita-boot sira-nia disponibilidade de'it. Entaun, antes hakat ba sesaun ikus, antes ita fahe malu, ita taka ho orasaun. Depois de taka ho orasaun, ita sei ba simu de'it kafé, bee manas ruma. Abel ko'alia lalais. Oh. Tanba ohin be asesór prinsipál ne'e temi ho nia naran dala rua. Obrigadu barak. Di'ak, ha'u tuur iha ne'e, tanba ami mós membru Asosiasaun Komérsiu Komunidade Xineza Timor nian, iha ne'e mana Kathleen hanesan prezidente ba ACCCTO. Mana Kathleen hatete bisu-bisu mai ha'u katak ACCCTO hakarak fó apoiu 500 dólar ba ita-boot sira-nia, saida, halo estúdiu nian. Mak ne'e de'it. Hakarak promosiu tan, ya. Asesór prinsipál tama hira. Kuidadu. Sente brother keta bá lai. Brother sei taka orasaun mós. Bos, asesór mai ne'e tenke reza. Di'ak, entaun, atu remata, ita agradese barak ba Maromak, ba hotu-hotu, haksolok tebetebes, lian mesak anju nian, Maromak tulun ita hotu-hotu, ba benfeitores sira, hotu-hotu ita reza hamutuk, eh? Ida-idak reza tuir nia fiar, ha'u dirije ho fiar sarani katólika nian. Hodi Padre, Filho, Espíritu Santu sira naran. Na'i Maromak, ami agradese tebetebes, ami haree ami-nia maluk sira, loke ami-nia fuan hodi hahi'i Maromak. Agradese ba keyboard ne'ebé hahú ona sira-nia obra, sira-nia misaun, inísiu ida-ne'e, loron ida sei lori impaktu boot tebes ba ema hotu-hotu ne'ebé bele kontribui di'ak liután ba dezenvolvimentu talentu, múzika, no buat oioin ne'ebé Maromak haraik iha ita ida-idak nia moris nu'udar vokasaun. Haksolok hirak-ne'e, ita hotu hasai hamutuk ho Na'in Feto. Ave Maria, grasa barak liu Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami atan sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami kabesik atu mate. Amen. Maria sarani sira-nia tulun, São João Bosco, Hodi Padre, Filho, Espíritu Santu sira naran. Amen. Obrigadu. Obrigadu, mós Bruder. Konvida maluk sira hotu, ita bá hola netik kafé manas ruma. Hafoin ita bele mai partisipa netik vídeo simples ne'ebé mak envia husi QR. Fatin ne'e tempu ami konvida. Oke, oke, di'ak maluk sira, ita-boot sira akompaña diretamente live stream STL iha Rezidénsia Dili, iha ne'ebé Grupu Defisiénsia Kriativu hala'o lansamentu dahuluk álbum múzika banda Kewor, ho tema promove inkluzaun iha arte múzika iha ámbitu selebrasaun Loron Nasionál Defisiénsia Timor-Leste, iha Xanana Reading Room, Lecidere. Di'ak, ida-ne'e maka ninin oran husi live streaming husi Lecidere Dili, ha'u Zeko, ekipa ne'ebé servisu hamutuk, hato'o obrigadu i agradese tanba akompaña live stream iha edisaun ohin liuliu Loron Nasionál Defisiénsia Timor-Leste nian. Obrigadu i até já.